sapa kami kam mejuah-juah, salam sehat man banta kerina. Minggu enda kita bengket i bas Minggu Pasion si peteluken, e mekap Minggu Reminiscere, si ertina inget min perkuah atendu, o Jahwe, si menjadi temana, e mekap aloken perkuah ate Dibata. Invokasio terbuat i bas 1 Johanes bindu 2 ayat 2. Nina bagenda, "Ia nanggung ukumenta erkiteken dosa-dosanta man Dibata, gelah kita iperdameken ras Dibata. Janah labo dosa-dosanta saja, tapi pe dosa-dosa kerina manusia." Ogen terbuat i bas Nehemia 9 ayat 32 seh 37. Mari sibuka pustakanta i bas Nehemia 9 ayat 32 seh 37. Iogeken kami jenda nari, nina bagenda kata Dibata si seh man banta. O Dibata, Dibata kami si mbelin, si medolat dingen si megegeh. Alu tutus icikepNdu isi perpadanenNdu, mulai i bas paksa raja-raja Asur nindih kami, seh ngayak gundari pe lanai tanggung kiniseran kami. Raja-raja kami, pemimpin-pemimpin kami, imam-imam ras nabi-nabi kami, nini-nini kami, ras kerina bangsa kami, enggo ngenanami kiniseran. O Dibata, ingetlah uga belinna kiniseran kami. Benar kap perbahanenNdu asum iukum kami, Kam tetap setia. Aminna gia kami enggo erdosa. Nini-nini kami, raja-raja kami, pemimpin-pemimpin ras imam-imam, la ngikutken undang-undangNdu, la ibegikenna perentah ras persingetNdu. Alu pasu-pasuNdu, raja-raja merentah bangsaNdu, kenca ia ringan i bas taneh si mbelang dingen mehumur si iberekenNdu bana. Tapi la ia ngasup nadingken dosa ras nembah Kam. E maka gundari kami enggo jadi budak i bas negeri si iberekenNdu man kami, taneh si mehumur enda si mereken pangan man kami. Kai ulih taneh lawesna kempak raja-raja, si tamakenNdu ngkuasai kami sabap dosa kami. Kami ras asuh-asuhen kami ibahanna bagi ate-atena. E maka kami bas kepiceten mekelek. E maka nats khotbahenta i bas Roma 11 ayat 25 seh 32. Roma 11 ayat 25 seh 32, nina bagenda alu batang belinna, perkuah ate Dibata nandangi kerina manusia. O senina-seninangku, gelah ola iakapndu beluh bandu, perlu kuakap ietehndu rahasia enda. Ukur kalak Jahudi labo mersik seh rasa lalap, tapi ngayak kuh bilangen kalak si labo Jahudi jadi anak-anak Dibata. Dage kerina nge pagi kalak Israel ikelini, bagi lit tersurat i bas Pustaka Si Badia, "Si engkelini e pagi rehna i Sion nari, janah imasapkenna me kerina kejahaten kesusuren Jakup." Nina Dibata, "Kubahan me iketen padan ras ia, tupung Kualemi dosa-dosana." Erkiteken itulak kalak Jahudi Berita Si Meriah, e maka jadi imbang Dibata ia. Tapi si enda jadi keuntungen man bandu, o kalak si labo Jahudi. Tapi erkiteken pilihen Dibata, kalak Jahudi e teman Dibata nge. Erkiteken nini kalak Jahudi e, Dibata labo erkadiola adi Ia enggo milih dingen masu-masu. Bali nge ras kam nai, o kalak si labo Jahudi, nai la kam erkemalangen man Dibata, tapi gundari erkiteken kalak Jahudi la erkemalangen man Dibata, enggo ialokenndu perkuah ate Dibata. Bage me pe kalak Jahudi genduari la erkemalangen man Dibata, gelah arah perkuah ate si enggo ialokenndu e ialokenna ka perkuah ate. Sabap kerina manusia la erkemalangen man Dibata, e maka lanai lit dalanna pulah ibahan Dibata. Si enda ibahanNa alu perayaken gelah banci icidahkenNa perkuah ateNa man kerinana. I jenda pengogen Kata Dibata si menjadi nats khotbahta Minggu Pasion si peteluken enda. Perpulungen ni Tuhan, temanta e mekap aloken perkuah ate Dibata. Adi ngerana kita mengenai Minggu Passion si peteluken enda, bengket kita i bas Minggu Kiniseran si peteluken. Bage pe ngerana kita soal Minggu Reminiscere, e me kap minggu si ngatakensa bahwa kita harus nginget kembali, ya. Ingatlah. E ibuat i bas seruan pemasmur nari. E maka, kekelengen Tuhan, i bas perdalinen menuju salib Kristus, gereja iajuk segelahna banci kembali mengikat ise kita bage pe ise Dibata man banta. E si arus iinget, segelahna kita banci tetap erdalan sue bagi si ngena ate Dibata. Iingetken man banta, sebab manusia rusur kal ndabuh i bas dosa. Rusur kal ia ndabuh i bas keegoisan, ketidaktaatan, ndauh i bas Dibata nari. Bahkan banci saja manusia menolak, ya, menolak kedaulatan si ibereken Dibata. Tapi harus ieteh maka ketika manusia gagal, lit pergumulan i tengah-tengah kita, maka megati kita lit i bas aru ate, kekelengen ntah pe perkuah ate Dibata e la pernah berubah, la pernah erngadi-ngadi. E si menjadi penegasen. Ketika kita sudah selalu jauh dari Tuhan, ketika kita mon-mon la taat man Dibata, kepeken Kesah Si Badia tetap erdahin i bas kegeluhenta. E si menjadi penegasen maka arus siinget, ya, arus siinget bahwa Dibata la ngadi-ngadi guna nampati, guna ngkelengi anak-anakna, guna tetap mbereken perkuah ate, iarak-arakna kita, setia kita, aminna pe kita lit i bas situasi si mungkin bergumul atau ndauh man Dibata. Maka Minggu Reminiscere enda labo kepeken hanya mengajak manusia untuk mengingat kesalahan, dosa ras si debanna, tapi si terutama si arus siinget e me kap perkeleng dingen perkuah ate Tuhan man banta, si kepeken itu adalah merupakan ungkapan yang lebih besar daripada dosa. Ya, i bas Yesus Kristus, ketika kita erdalan i bas penderitaan salib, maka manusia e enggo ngenehen uga keleng ate Dibata man doni enda si tuhu-tuhu la erngadi-ngadi. Kekelengen Tuhan, i bas bahanta pe, Roma 11 ayat 25 seh 32 enda, lit piga-piga poin siakap kami banci menjadi penegasan perenungen man banta. Bahwa surat Roma enda itulis oleh Rasul Paulus man perpulungen i Roma si terdiri i bas perpulungen kalak Jahudi bage pe non-Jahudi. I bas pasal si 11 terkhusus i jenda, e me puncak jawaban Paulus, ya, e me puncak jawaban Paulus. Lit telu persinget si ibereken Paulus, e me kap tentang rencana keselamaten Dibata e, kepeken sangat-sangat mendalam, bahkan keselamaten e di luar nalar manusia, ya. Mon-mon la sipahami, tapi keselamaten arah Dibata e enggo seh man banta, ya. E maka sipeduaken, bahwa kekelengen tah pe perkuah ate arah Dibata e la pernah gagal. E la pernah gagal. Ras pe lit tujun akhir Dibata, e me kap mereken perkuah ate man kerina jelma. Ya, man kerina jelma. Terkhusus i bas ayat 25 seh ayat 27, i jenda situhuna tegas kal ikataken, ya, ras bage pe itafsirken kami tentang kemisterian keselamatan Allah. Bagi ning kami ndai mon la sipahami tentang keselamatan e, tapi rencana keselamatan si ibereken Dibata enggo seh man banta ras la pernah gagal, ya. Jenda nina bahwa Paulus ngataken soal rahasia, ya. Ayat 25, perlu kuakap ietehndu rahasia enda. Artina, rahasia enda bahwa Dibata kepeken la pernah membuang, ya, perpulungen enda. Aminna pe penolakan si terjadi terkhusus i bas kalak Israel, ya. E maka kekelengen ni Tuhan, keselamatan enda banci ikataken bukan sebagai kompetisi manusia, ya. Bukan untuk kita berbuat baik agar kita berlomba-lomba mendapatkan keselamatan. Tapi enda merupakan strategi kasih Dibata, ya, kasih Dibata. Maka i jenda nuduhken bahwa kasih Dibata e selalu erdahin, selalu erdahin, bahkan melalui kegagalan. Aminna pe kita rusur gagal, ntah ndabuh celus, ya, perkuah ate Dibata e pasti seh man banta. Ada rahasia, ya. Memang begati bage, engkai maka aku lalap lit i bas kegagalan, engkai maka aku lit lalap bas aru ate, engkai maka lit lalap pergumulan, tantangan i bas jabungku. Ya, ada misteri, ada rencana yang sudah dipersiapkan Allah. Em strategi perkuah ate i dur Dibata nari. Si peduaken, i bas ayat 28 seh ayat 29, kami menafsirkenca bahwa perkuah ate Dibata e la pernah ibatalken, la pernah gagal. Nina i jenda, terkhusus i bas ayat 28 seh ayat 29 enda, bahwa ada karunia dan panggilan Allah yang tidak dapat ditarik kembali. Tidak dapat ditarik kembali. Secara teologis, manusia memang banci berubah. Manusia memang banci erpenulak. Manusia memang banci ndabuh. Tapi panggilan Dibata e tetap. Kasih keselamatan e tetap. Janji Dibata e tetap. Em dasar iman si kokoh bahwa Dibata e tetap setia, aminna pe manusia mon-mon la setia. Dibata tetap setia, aminna pe manusia mon-mon la setia. Tidak pernah dibatalkan, tidak pernah dibatalkan. Meskipun banyak sekali tantangan ataupun banyak sekali hal-hal kesalahan yang dilakukan manusia e. E maka perpulungen Tuhan, ayat 30 seh ayat 31, i jenda banci kami membagikan refleksi bahwa Paulus nuduhken suatu pola keselamatan, ya, pola keselamatan. Nina bagenda i jenda, bahwa mbarenda bangsa si deban la taat ndatken belas kasihen, tapi gundari Israel si la taat e pe ndatken belas kasihen. Berarti itu adalah suatu pola ketika orang berdiri sama di hadapan Tuhan, ya, semua orang yang mendapatkan belas kasihan, semua orang yang setara di mata Tuhan, seri kerina pengenen Dibata man kita. E maka lanai bo lit dalanna kita guna sombong, lanai dalanna kita guna angkuh, sebab kai, kepeken perpulungen Tuhan lit suatu pola ibereken Dibata bahwa kerina e pasti iselamatken. Ya, kerina e pasti ikelengi, iarak-arak. Ya, e maka perpulungen ni Tuhan, Minggu Reminiscere enda artina bahwa harus kita nginget, ya, menginget kerna keleng ate, perkuah ate Dibata. Ya, aminna pe lit kita i bas masa-masa sengsara, masa-masa pergumulen, megati kita ndabuh, megati kita celus pulah, ya, lit kita erbahan dosa, erpenulak nandangi Dibata, tapi Roma 11 enda ngatakensa bahwa Dibata la pernah membalas kesalahan manusia. La pernah Ia murka, merawa, ya. Tapi Dibata membalas i bas belas kasihan. Dibata ngataken perkuah atena. Dibata engkelengi manusia, aminna pe terjadi sebuah dosa ntah pe kesalahan si ibahan kita i doni enda. Kekelengen Tuhan, kita harus berpikir kembali, berefleksi kita. Mon-mon megati kal sianggap kita enggo gagal, kita enggo sangat-sangat berdosa, kotor, ya, tercela. E maka rukur ka kita, pasti Dibata enggo kecewa ateta, pasti Dibata enggo nadingken kita ateta. Tapi kata Dibata, i bas minggu enda, Pasion si peteluken enda, terkhusus i bas minggu kiniseran si peteluken, bahwa Dibata la pernah menunda bage pe menarik keleng atena. Dibata la pernah membatalkan panggilan si enggo ijanjikenNa. Tapi Dibata tetap engkelengi dingen mereken perkuah ate. Masalah manusia labo kurang ikasihi, kurang ibereken perkuah ate. Tapi masalah manusia e mekap la nggit ngaloken keleng ate, la nggit ngaloken perkuah ate, penampat. Sebab kai? Megati kal kita menganggap bahwa dirita enda enggo terbaik. Dirita enda banci sehat, banci sukses ban gegehta. Sianggap dirita enda enggo bekas kebeluhenta, maka kita banci ndatken kinibayaken atau kecukupen i bas jabunta. Egois yang selalu berkembang dalam pola pikir kita. Si erbahanca kita la nggit ngaloken keleng ate e. Ya. Ketika kita sedang berada di atas, ku gereja pe kita mon-mon lanai nggit. Ku gereja pe mon-mon kita lanai sempat. Perpulungen jabu-jabu pe mon-mon kita lanai sempat. Ya. Tapi adi ndahi kekerja, ntah pe dahin-dahin si debanna, e si prioritasken. Kekelengen Tuhan, ngasandiken kita harus berpikir bahwa dunia ini adalah karena kemampuan kita. Dibata enggo ngataken, erdandanken Rasul Paulus, bahwa ada kerahasiaan keselamatan pola si ibereken Dibata man banta. Ya, keselamatan e tetap reh man kita. Ya, subuk kita i bas paksa si tetap tutus ate bage pe si menolak keleng ate e. Tapi layakna kita kalak Kristen, perpulungen Tuhan, sekelahna kita tetap banci murni, ya, banci tetap hebat dalanken sebuah tantangan-tantangan ngasup kita, e maka mari aloken perkuah ate Dibata e, ya, aloken perkuah ate Dibata e. Minggu Pasion enda ngajuk kita, segelahna kita pe banci berhenti mengukum diri berlebihan. Berhenti kita menganggap dirinta la layak. Berhenti kita guna ndauh arah Dibata. Berhenti kita berpikir bahwa lanai bo kari anggap teman-temanku aku. Tapi mari kita memulai bahwa kita menerima keleng ate Dibata. Mulih kita man Dibata. bage pe tek kita nandangi perkuah ate Dibata. Enda si banci ituriken kami i bas sermonta minggu enda. Bujur ras mejuah-juah man banta kerina.